mu bisanzwe ukoresha umukozi utamuhemba kandi yaratanze dosiye bifise ingaruka zitari nke ku mwigisha d'abord. Wa mwigisha ategerezwa gutanga akarorero k'impagararo, k'inyifato, ingene yambara, ingene ahagarara agaherekana yuko ari umuntu afise inguvu, ashize inguvu mu vyo akora, kandi ategerezwa gutanga akarorero ku banyeshuri. Urabona umuntu aje guhagarara ku kazi amasaha yo kuva mu gitondo gushika isaha ndwi canke umunsi wose kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu, urumva yuko umwigisha, ubuzima bw'umwigisha buba bubangamiwe. Ntaheza ngo akore ivyo bamwitezeko. Ica kabiri, umwigisha adafise inguvu ntategura icigwa neza kuko ntafungura, n'umutima urashobora no kuvunika. Iyo abuze inguvu kubera bivuye ku bamutwara, araheza akagira n'umutima mubi. Abanyeshuri rero ingaruka kuri bo ni ya ndero y'akanovera bataronka, ni ka karorero k'umwigisha ategerezwa kuba icitegererezo, ni wa mwanya wa mwigisha havata kumwigisha arahava akava mu ishure akagenda kuyerera, ava ku butwara indero mu ikomine aja ku butwara indero muri province, agenda mu bushikiranganji bw'indero, aja mu bushikiranganji bw'abakozi ba leta. Uwo n'umwanya ata, utwo n'udufaranga tundi afata ko amadeni kandi ataranaduhembwa. Umva abanyeshuri barahahombera cane. Umwigisha ntaco ashobora kwimarira kuko benshi bakorera ruguru, ategerezwa kugura agatara, ategerezwa kugira isuku. Ivyo vyose bigira ingaruka ku munyeshuri. Ikindi naco ni hamwe urwaruka rw'Uburundi buca butitura indero, buca butitura uwo mwuga kuko bavuga bati mbega kuja ahantu gukora, kumbura umaze imyaka myinshi wicaye, naburyo uzotora ca kibazo co kuja kwigisha. Uba umaze imyaka myinshi wicaye mu nzu, hanyuma rero kumara imyaka wicaye ubukenye. Rero umwana akavuga ati jewe kuja kwiga ngo nje kwigisha canke narize ivyo kwigisha kugira nje kuja hagati y'abanyeshuri nzomara amezi n'ayandi ntahembwa, mfatwa nabi, nkama ndabiheba, ndetse n'ivyo guhembwa nabi uravye akazi bakora. Umva rero bititura umwigisha, bititura akazi kiwe, bititura indero. Ari naco gituma twosaba ubushikiranganji bw'indero kubahiriza umwigisha, kuko wubahirije agateka k'umwigisha uba wubahirije agateka k'indero, uba wubahirije igihugu. Kuko uwo muntu amaze amezi 9 agiye kuba icitegererezo kugwaruka, uca wumva yuko kazoza k'igihugu kaba kononekaye.